government shut down hotels, Catholic, other churches over noise pollution. This one happen right here in Lagos. For all those that Abule Egba, mainland side, where these churches has been served some notice. So the government say temporarily until they concur to the notice or warning given to them to reduce noise pollution, some hotels and churches, including Catholic Church, has been shut down based on noise pollution. Then they take their own, they disturb other people. Yes, it's a good initiative because though you know what, we work in comedy clubs, we work in the hotels, work, you know, there's a work in churches, yes, to work churches too. Noise. First of all, it's the churches and the mosques that we have to pay close attention to. Yeah. Because some churches constitute nuisance. I'm sorry to say this, I'm a Christian. Yeah. With all due respect to Christian home. Yeah. They constitute nuisance. And the worst part is say, if you dey hear the preaching wey dey come from the church, and they go come put speaker or this thing outside. E dey annoying. Like, there's one church near my side, sha. From the way e dey from the church sef, you go know say you go just dey vex. You understand? Me, I feel say any place where you have a church, you have a mosque, you have a hotel, that you know that people live around, they should learn how to control the noise. Yes, because you should know say no be only una dey stay there. No be everybody be Christian and no be everybody be Muslim. So you should. That is why in America, all those kind of churches are far from the house. Far, the way they go put them far, and then they get, how do they call it? Proof. This thing must be soundproof now. Once you open it and close it, nobody hears what's going on. If you no meet that requirement of building it to be a soundproofed this thing, you can't, because they go come check. Even event halls are soundproof. You no see the areas wey dem go shut down. No be you say Abule Egba? Yeah, Abule Egba. Very noisy. Dem no go go. You no go see those kind thing for Banana Island now. So why I tell say I no fit stay for those kind rural area. I go one church. E get one church wey I go. Me wey I give my life to Christ. As I go the church, as I dey go, I collect my life back. Are you serious? You know say all those noise, e dey make, because first of all, you know say Lagos State government dey wan make see how to fit do Lagos make e dey make e be like abroad. Yes, yes. I know it's not going to be easy, but na from this initiative. But na from small small dem go do am. And if dem start like this, continue. That's why I like one of our governor, one former governor of this Lagos State, when he bin dey do road. Any house wey dey for road, e don going down. I hear say even come, e bring down him own family house. Family house. So those kind, and at the end of the day, he did very well. So if na this kind thing go make us, they say they wan get like the way Dubai dey. Yeah. No take am grab. You can start from Lagos, then you touch other states. Because churches now dey plenty pass members. One church, they call am church dey face themselves. Church, they call am church. I don see What of the place wey we go last 2 weeks? I don see church wey dem dey opposite, come get side by side, come get side. One building, is it Church Avenue? Church, no, yeah, they get Church Avenue. Yes, they get Church Avenue. They get Church Street. They get Church Avenue. That street, more than 15 churches dey there. 15 churches. Some dey do no compound. This one dey do praise and worship. No residence. This one dey do praise and worship. This one dey do praise and worship. How many God? Which no be this one God we dey serve? Church member, because where ushers dey call members like say na passengers. Come and worship with us here. Come and worship with us here. We share for poor. He's here now. He's here. Come to our. It is well.